Where this mechanic? How e be, Baba? You still dey ask me how e be. I don park my motor for here 3 months now. I never see say you do am finish. You say how e be. I no tell you say na the alternator line na dey worry that your motor. So I be say you park motor for here. I know wetin be alternator line. No be you be mechanic, eh? See, as I dey tell you so, if you no try go find the dashboard light come, that your motor like that, e don go like that o. You first say alternator light for there now, you don go to dashboard light again. Wetin, everything na light, light, light. Na all this kind of night to don make, to don do people don tire person. Go mechanic shop. This na make sometimes people no dey like people. Man just see say dey so now, dem put me for street. Na the motor wey you dey talk say na your investment be this. Na you carry come here, come park motor wey don. Hey! The blood of Jesus! I'm very stupid, I'm very foolish. Don spoil finish, and you say you wan carry police go arrest me for this kind work? Ooh, ho, ho. Hey! Na my own serious investment. Na you dey say e die like this? Hey! Ooh, ho, ho. Wetin be this? Wetin be, wetin? Go kill you, carry come over. Carry am comot for my workshop. I no wan see this motor for here again. True true wey Burna Boy talk am say na all of us we go love. So you no love me, now you carry my motor go. Get out, Baba. Oh, my 40 years investment. My 40 years investment. Yeah, my 40 years investment. My 40 years investment.